posachedwa patu kupasirani interview imene amachita Uncle Khiri imene anacheza ndi sing'anga wina amene akufotokoza izi tamverani. Ndi mankhwala otetsera uhule. Ndizoona adi mankhwala otetsera uhule alipo. Funso nkumati kodi doctor amene akunena zona? Ngakhale na kulankhula kuti kuli bwanji ukangothira ku waterboard kuti anthu onse amene akamwa ku madziwo uhule ausiye. Interview imene tikufuna kupasirani anajambula ndi Uncle Khiri amene amapanga ma interview osiyanasiyana, ndipo mutha kuwapanga follow kudzera pa YouTube channel yawo ya Uncle Khiri. Programu iyi Uncle Khiri anacheza ndi sing'anga wina wa mzinda wa Lilongwe amene amaziwika kapena kuti amatchuka ndi zina lokuti Sangulani Panunkha. Dr. Sangulani Panunkha amene afotokoza zimene amakwanisa kupanga komanso kutchula zinthu zina zimene azising'anga ena amanama kuti amapanga koma ndi zaboza. Mwachina iwo afotokoza kuti amathesa kapena kuti ali ndi mankhwala osiyisa uhule, ndipo a Dr. Sangulani Panunkha asimikizira amalawi kuti ali ndi kuthekera kolesa kapena kosiyisa uhule. Interview yawo inali motere, taonerani. Dr. Sangulani Panunkha. Newe niambe udokotala ninkaphunzira pa school primary. Ndi ninkakhoza kwambiri nkalasi. Ndazapeza kuti nzanga nkunichisa. Kunyamulidwa neupita kwa sing'anga wina timati Dr. Chiwoko. Kuchako ndakathandizika. Kenaka ndidakhala ndi chidwi ndi mmeneso azibale anga adathera kumene nimakhala kwaya. Pakanamba kuphunzira kumene kuchako zapitsana. Ndaphunzira yoncho sindalekere apa na khalabenu uyenda mapititsa dophunzira zapitsamba. Kufikira poti mpaka nthawi iyo nadzanirumiza kwa sing'anga amene wankulu Dr. Simbazako kunchisi. Kuchako anakaniyesa nkuniona kuti ntchito ndumaita. Kenaka inakhala chete osagwira zapitsambazo. Ifo ndimene naliwo chichepere. Nakhalaye kufika poti nakwatira. Kenaka nadzacha kwa sungu kumene makhala nkubwera kwa kotanga kwaya. Kuchako ninkapemphera kwambiri mpingo wa Yesu. Ndi anthu akumeneko malinga ndi chisawo chawo kuzana ndi zaufiti anadzaona kuti atachita mwayi. Uyuyu adathawa ndi wabweramo kuti malizitse bere limene lifuna angokhala nawo pana 8. Ndi anamba kumaniyesa. Ndi ifo yoti ndaphunzira zitsamba ninkadziwa kuti akupanga zakuti uje. Ineso nkumadziteteza. Kufikira poti kenaka kumene kwako nadzayikapo mtsiliko anthu ambiri nthu amwalira. Kenaka udaona kuti kuchako nkundiukira undichotsa kuti pita kwawo kwamako ndimene ndapezekera malo ano. Ndi malo ano ndapezeka kuno kuso malinga nkunabadwa kubanja la chifumu wanamba suntengesesa kwambiri. Nthawi imene nalori ndakapemphera ndithu. Pano nafika poti ndadzatsilika malo ano pa mwalira fiti pano pazochuluka zomadzagwa pakhopa pano. Kenaka nkufika poti neyo nkusiya Baibulo malinga ndi mmene zinthu zidalili chifukwa chakusokonekera kwa ukwati mmene ndali nalo nthawiyo. Ndi ndikagwiridwa kanga kwa ntchito kudadzapeza kuti ndikwachikoka chifukwa munthu ndikamthandiza chimene wafuna amakhutitsidwa kuti chamuthandiza. Ndipo nimalandira anthu osiyanasiyana kunoku. Ena amacha ku South Africa. Kose kuchikwawa kunsanje, kose kuwalonga kunkhatabe kose. Koma ndipeza ine kunoku. Kufikira poti anthuwo ndimathandiza moyenelera. Nimene ntchito yanga imayendera. Ine ndimatutsilika malo kuti amfira asakutambireni. Kutsilika malo
kuti akubasa afike pamalo anu azisokera. Komanso kutsilika ziweto ngati ng'ombe, mbuzi ndimakwanitsa zimene. Ineyo mmene ndimadziwira mankhwala olemesa munthu mmene ndidaphunzirira palibe. Koma kuti mwina anthu kusitsidwa singangawabera ndalama. Chimene ndimadziwa ineyo kuti akakhala kuti mankhwala olemera alipo azisingangaronse tikadakhala olemera. Komanso ngati ineyo wapanga zitsamba ndili ndi aziphwanga pano ana nikadapangira iwo kuti akhale olemera. Inenso nkadadzipangira kuti nkhale olemera. Koma olemera kumatengera iweyo luntha pa ntchito imene ukugwira. Ukupirana ndalama, ukawirana ndalama kumachitika. Chitetezo choti ndalama munthu asakawireni chimapezeka. Timati kugonjetsa chitaka. Awo amakhala ngati masalamusi matsenga. Chifukwa ukawa ndalama munthu sizikhala delegate koma matsenga. Zimatheka lo munthu tenga hule kubala. Ineyo kumpangira mankhwala mpaka munthu chamasiya. Zoti sadali kubala ino osavomereza. Ndi mankhwala ake sabwino oti nkazi amathoja ako olo mamuna kujako olo mwana atajako palibe chileme chilichonse chimene chingakhale kuopsa. Nkhani yayikulu nkutemba dzina la munthu amene munkozera mtelayo pomudyetsa. Mwangu muchula dzina lake limene amachoka nalo. Basi ndiye kuti iyo chama kuti mwamutemba. Ndipo nimakhulupirira kuti akadakhala kumankhwala olekera mbo vidakwa chepa kuno kumalawi. Chifukwa anthu ambiri amene amafuna muharasiya malinga ndi mmene amakhalira mafuta amawamo. Mankhwala amowa palibe. Sing'anga wabodza amadziwika ndi izi. 1 uchulukitsa malamulo pa mankhwala ake. 2 nkona ena amathauzika ndembera kuti anthu azikhulupirira zimenezo. Komanso ena amatha kumaonetsa zinthu zithumwa zosiyana-siyana. Cholinga zimene tija mukaziona muzikhulupirire mwachangu kuti iye akubere. Pamene pali chichi amati mtengo wautali solozerana. Ineyo panopa ndiwo khawukhawu amene nidawathandizapo amene amandipangira umboni kumene nditumizira anthu madzathandizidwanso konkuno. Palibenso ndembera pano. Koma makalata yanga ndakulangizani panja. Yosonyeza kuti ntchito iyi ndimayidziwa. Ine zimene ndimakumana nazo pa ntchito yangayi nkusowa kwa zipangizo zimene timatogwitsa ntchito ngati kumbali ya mitsiliko. Chifukwa ineyo lochambo ndidaphunzira ndi mata. Koma zipangizo malinga nkwathu kuno chilengedwe kulibe ni zimene zimakhanga kuti zimandivuta. 2 sinina kale kwambiri nduyika pa maganizo kuti nidziwike kwambiri pa ntchitoyi chifukwa yake nchani. Mbuyo kunali ndi wachi mwana ndi makaziona kuti ntchito isiyo ineyo ndakumagwira ineyo ochinyamata. Koma panopa ndidayivomereza kotero kuti ndomayigwira ndithu mopanda socheuchewo. Ineyo ndimathandiza chifukwa cha asima, TB, nkubwera olo munthu oti wapengetsedwa khunyu, komanso munthu oti walodzedwa ndi afiti. Zimenezo zokwenende ndizophweka zedi. Ndipo panopa ninena pano kuzokhala mboni pasanafepo munthu pano. Pamabwera matenda pano anthu mati akumatachiza uyuyu pamene wawa ndekuti ntchito medziwadi. Kumapeza kuti munthu amachira mpaka umapita kwawo kuno bwino. Anthu ali kuno ndi mboni. Kumbali yochiza wanthu ndatenga dera kwa mkulu. Mori kuti nizizifika poti nizidziwe kuchikwawa, kumsanje, ku mulanje, koseko ndadzika kwambiri ndi nkhandiyo chiza wanthu. Komanso kunoko ndimadzika kwambiri ndi mankhwala ampira. Oti anthu ambiri kuno ndi ma challenge somaka. Ndikati mukapanga zakuti
zimakhala zili zomwezo. Mankhwala ampira ndine kadaulo kwambiri. Thandiza marimu ambiri kamene kuti uthandiza marimu ambiri titudi. Using'anga wa ine siwobwebwera wa mizimu ayi. Ineyo ndi using'anga wenu mene subwera ifo yotayo kuti ali marenda mizimu. Haya kuti ngovimbuza ndayamba using'anga kumisasala kumwe kwayi. Komene wochiti maphunzira ngati muja timaphunzira ku school. Mtengo wakuti timakugwitsa ntchito yakuti. Tikatenga wakuti ndi wakuti umapanga chakuti. Science ndithu mene muja nthu zimakhalira kapangidwe ka zinthu ku school. Kuti tikoze gali moto tikhuzipanga bwanji. Nanga kuti tikoze njinga tikhuzipanga bwanji. Nimeso timapangira zine zithambo. Munthu sungakhale using'anga wasadziwa za ufiti. Umaphunzira kale za ufitizo ukakhoza nkukhala katswiri odutsa pafitiyo. Ndengakhale wina aliyese ngati dera lakwathu kunoko mudzaoramba soliko komene songa nichite kanthu. Fo ndadutsewo ine ndine gogo fitiyo. Nimachiza fiti pano yoti akagwa pakhope munthu uko. Bwino ifo yake nchani nidaphunzira ine ndadutsapo. Pamene munthu oramba amangogula chithumwa kwa munthu chomwecho basi. Komene ndimadziwa zambiri kodi kuti fiti imabwera ndi njira zosiyana. Ine nimadziwa kuti uyu njira imene wadutsayi ine ndimathetsera pakuti uyu njira wadutsayi imathetsera pakuti. Ndeni chifo yake kumapeza kuti kudera ngati kuno sikuti kungakalephera anthu oramba oliko ambiri komene songa nichite kanthu. Kuno wako amati ndine fiti. Chifo yake nchani nimagonjetsa athakatiwo. Chimene chimafunikira kwambiri munthu kuti upeze using'anga woyenera. Simo maenda marauni muja jamayala misika jawo. Amene aja ayi. Amene aja munthu sangakuthandize mene kumafunikira. Using'anga woyenera amakhala ndi malo ake osagwedezeka. Ngati ine pano pandi pa nyumba panga. Kodi kuti munthu nkati ndamuthandiza ndanamiza muli musemu ngati iye panalo padziwa. Ayinene adzandivuta. Chifukwa makhala kuti munthu uja ngati poga mwake ndi ayikulu wakupatsa ndalama ambiri. Ndiye weyo wapanga mankhwala abodza muli musemu munthu ujayo ayenera kulondola. Chifukwa yoti munthu akapita kuchipatala amafuna chithandizo. Ndipo ngati weyo omunyengeza chimenecho ndi kuti sichipatala. Ndipo anthu asakhulupirire kuonetsa ziboliboli kapena uja umayala misiko mati ine ndimathandiza kuti ine nili ndi chikwama wallet. Zimene zichazo anthu ambiri akulira. Ndalama anthu abeledwa kwambiri ndazising'anga wakuti ufuna ulemera kwa chidule. Kodi munthu umalemera osagwira ntchito zingathekeme. Munthu kuti ulemere iweyo kagwira ntchito malimbikira. Nkumisa malira ndalama ijo kaipeza. 2 chitetezo cha khudzana ndi chiraka. Ndalama kwechiteteze munthu asakupire. Fukupa ndi matsenga. Amankuiwalitsa ninuyo maganizo awu munthu mene kumakhalikira. Basi nkupeza kuti ndalama yanu yayenda mosadziwika bwino. Zimene zimachitika. Beti ndi chimodzimodzi kuti munthu wokhale ndi mankhwala andora. Zimene timapanga chimodzimodzi ngati ine ndinamanga mankhwala ampira ndimachera madzulo kusamira mankhwala aja. Kuti aja mawa ndimathiwa fotokozera anthu kuti gemu ya lero ikutha morele. Ndi chimodzimodzinso beti iweyo ukapanga kuti mawa kuli gemu yakuti umene abe zinthu zija usamire. Ndipo chimene ulore weyo kuti loko ni chimene ukasankhe. Umapeza kuti wawina amene paja beti. Anthu amene athandiza ndi ambiri kunkhani ya beti. Komanso kunkhani ya mankhwala ampira. Sizisiyana za beti ndi za mpira. Nkhani yayikulu ni ndora. Lumba munde ni gulu. Muna china chichitike. Yani fazi chachitu chuma ina anthu ambiri. Koma ukhoza udutsa lofifiti. Azibusa amabwera kunkhani yoti athandizire kalankhulidwe. Chimene alankhula anthu azichikhulupirira. Abwerapo azibusa ambiri. Koma amafuna tizasungira isi sasanena. Ineyo tumalimbirana udindo kumpingo.
ndeni ufuna mpingo wakapanga masankho ndikawine ndine timapatsa mankhwala amene zingati ino mufuna wofusira ntchito ndipo ntchito paja pali anthu mwino most 200 amene akafuna akalowa akapanga apply pamene paja ndiye inuyo mukhoza kupita pamene pajapo ngati akupatsani mankhwala anu athuwa kukapeza kuti inuyo gulu linalo mwina inu mayende kuti ali ngati kokwanokhanokha tekwangoti tabweni kuno apa anthu ali pamfolo ndindini amabwera kuno dzati anthu ayani ufutira kuti andiwe ndani ayi moko kukapeza kuti mwalembedwa ntchito koma ena amene makapanga diza yani osalembedwa nolembedwa komwe nimeneso zimakhalira ngati za masankho uzaniona muzaona nthawi zina zake munthu wosayenerera kubudera amathukhala pa MP koma mbiri zoyipa koma chifukwa chake umakapeza kuti munthu uja ukalowa chifukwa choti wani kugwiritsa ntchito zitsamba anthu amachita chidima momwe osankha oyenelerayo umakapeza kuti olokapo chonga iye chifukwa cha zitsamba anthu imene akajambulitsa chamakhala wadzitsambire zitsamba komanso dzichekera zitsamba ori nukwamuyang'ana nkhope chabe mtima anu mankuti pfumu basi apeza kuti inuyo mwaponya voti anu makalingira pambuyo kuti akumekha ngakhe kuche namvorera akumame chamachita zakuti kumukapeza kuti munthu atanibe wadutsa maye mupinde zitsamba amazikhupira kwambiri pamabwe magali muto pano osati masera udafuna zimene zimoreka ntiyambika kampeni ni chonchi magali moto ndithudi ngakhale nakulankhula kuti kuli bwanji ukangothira ku waterboard kuti anthu awonse amene akamwa kumadziwo uhule ausiye koma nkosatheka kutero chifukwa ena tingaphere ufulu koma munthu amene akafuna kuti neyo uhule nufuna ntasiya mankhwala alipo bora mwina wake akakuvomereze chifukwa chakuti uhulebo ena ndi business amapangira ndalama imene Ankokili anachita ndi Dr. Sangulani Panuka wa mzinda wa Lilongwe kufotokozapo za ukadaulo wake wa zitsamba makamaka kuphatikiza mitengo komanso masamba osayiwala misisi ndi kupanga mankhwala okuti anthu ena akuwayamikira nkutheka mutha kuwafuna munjira ina iliyonse manambala awo ndi amene amalembedwa pamenepo komanso osayiwala kupanga follow channel cha Ankokili kungosecha pa YouTube kuti Ankokili ndi kukapanga like komanso kupanga follow komanso kupanga subscribe channel yawo ya Ankokili.